Inconvenience caused is deeply regretted. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1520 लखनऊ बरौनी एक्सप्रेस लखनऊ से चलकर May I have your attention please? Train number 15204 लखनऊ बरौनी एक्सप्रेस from Lucknow to Barauni via Gonda, Basti, Gorakhpur, Chhapra, Hajipur, Muzaffarpur has been cancelled today. Inconvenience caused is deeply regretted. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1520 लखनऊ बरौनी एक्सप्रेस लखनऊ से चलकर गोंडा, बस्ती, गोरखपुर, छपरा, हाजीपुर, मुजफ्फरपुर के रास्ते बरौनी को जाने वाली आज रद्द कर दी गई है। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। May I have your attention please? Train number 1506 पनवेल गोरखपुर एक्सप्रेस from Panvel to Gorakhpur via Gonda, Barhani, Anandnagar is reported running late by 2 hours 0 minutes. It is expected to arrive here at 17 hours 51 minutes on platform number 4. Inconvenience caused is deeply regretted. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1506 पनवेल गोरखपुर एक्सप्रेस पनवेल से चलकर गोंडा, बरहनी, आनंदनगर के रास्ते गोरखपुर को जाने वाली अपने निर्धारित समय से 2 घंटे 0 मिनट की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 17:51 पर प्लेटफॉर्म क्रमांक 4 पर पहुंचने की संभावना है। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। May I have your attention please? Train number 13009 एक्सप्रेस from Howrah to योग नगरी ऋषिकेश via Lucknow, Hardoi, Bareilly, Moradabad, Luxor, Haridwar is reported running late by 1 hour 0 minutes. It is expected to arrive here at 17 hours 56 minutes on platform number 1. Inconvenience caused is deeply regretted. यात्रीगण कृपया ध्यान दें।